Lasi Karbi Kurusar Chingrum Amei akongchunbang pen nanglitum kadokave Karbi arat kedo-an aphan ning aklong pen adap kemi akardom nangpajir-iklo, kardom. Nanglitum aphan neli ahin pen labangso Rikangvang Prok mei paklang ko ido, labangso Rikangvang Prok arvo nangtum la Bikron Nokso asonsi arvo lailo, seta latum abangke arvo abangke dokririji. Pen krong atin sitame neli langpon-ikpo, kaprek kaprek akeso la arvo pangthek-iknon lapuson. Pen nanglitum mane la theklong pute neli along van-ik tame. Pen non nelitum laheihui alam aputhak nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen pirthe adang kapachethang aphan nelitum sai klembom, methang nim rokom aphan. Pen non nelitum amei pita sitame lamthe si arju pon-ik nang, kardom. Neli meiphu Karbi Kurusar Chingrum Amei penta ning chechor chekam pen laso along ako dothulang Bidya Sar Jitkumar Rongpi. Non ako nelitum bang athom longthok keng ason pu chethan pensi nelitum chengponlo lapen kadokave kurusar atum anta ning kangsam pen nangcherapdunbomlo, kadokave karkli kaphejo arat an sitame non chingrum chingrum pensi pachanponbomlo. Lasi keso ke-un-e kelangpon abarsai abang klempon nang pusi klemponlo, chengponlo. Lasi kongchunbang abang chepaduksi habit ilitum a-Karbi Anglong along son suri chot kali, penang an alakha un-e adovai do. Halaso lakha un-e adovai pensi non pangrumponbomsi neli hem ta neli chor amatsi elo bangso arikang abangke dovai mate arseng pu alam pen chinisi ke-epon seta kedorkar kenangsot pu chini seta nelitum abangke kecho niyom ta thekthe ba laso abang ta pa-an thek-o-e sitame neli chor bangso apot iponlo. Lasi non kongchunbang abang vangsi labangso dovai mate bangso aseng ke kemesen asenglo pusi, lasi kenangsotlo pu amatsi alangli vanglo. Non padap adap nime adap pini urmi durmi pini thelang arni. Lasi thelang arni alangli adap apor vangsi langlo, o lake kenangsot abanglo pusi bangso ahormu abangke neli hem pen, pen neli chor ke-evek aseng adovai abang neli mata chepathekdun-o-e ta neli chor aphan kongchunbang arjusi tangte pon-ik tamelo pusi, la mo pen kongchunbang cheveksui labang kenangsotlo pusi kadokave Karbi arat mate itum Karbi arat chot kalilo, kona mana aso, keche aso, la-an anta keso langponbom, si meponbomlo. Lasi non alangli along bangso aseng adovai kelodun along pen ke neli ning aklong pen, pen neli chor ta aning aklong pen aning kangsam pen pipajirdunlo. Lasi kadokave atum ta se nangchelangpetji pen Arnam aphan arju pensi se langponbom tema. Lasi halaso se nangchelangji aphan ta kadokave aphan ta hirjume mate havang longponpo pusi neli meiphu ahin pen pachini-iklo, kardom.